Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku mau ngasih tahu yang namanya itu aku baru beli. Ini tuh lucu-lucu banget deh, pokoknya kalian pasti mau dong di giveawayin. So itu adalah ini dia mini license Punimaru aku ada di sini. Dan ini mini license Punimaru. Nanti bakal aku kasih tahu harganya dan namanya apa. Oke, so daripada kelamaan langsung aja kita mulai. Buat yang pertama itu pas kita buka, bapak, ini namanya Punimaru mini pancake. Ini ada piringnya kayaknya mungkin. Ini harganya aku beli 200.000. Buat yang kedua, ini yang butter ya. Ini yang butter squish, yang butter pancake-nya itu maksudnya. Terus next ada yang ini. Ini tuh mini Punimaru macaron. Ini aku punyanya yang butter. Tadi emojinya sih itu. So ini ada piringnya. Banyak angin ya guys, sorry kayak ada suara anak kecil, soalnya di sana lapangan lagi pada main. So ya, next buat selanjutnya yang terakhir aku ada yang ini tuh mini Punimaru pancake. Ini tuh aku belinya yang blueberry ya, bukan yang butter, yang blueberry. Ini piringnya cewek. Ini yang blueberry. Oh iya, aku lupa nunjukin harganya. Ini buat yang ini harganya juga 200.000. Yang ini sama 200.000. Okay. So thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Thank you so much ya yang udah nonton video aku. Tapi kalian harus support aku. Biar supportan aku di YouTube banyak. Dan jangan lupa follow IG aku juga ya. Namanya Raisya_Olivia. So bye bye. Yang mau tolong komen ya buat giveaway, atau kalian mau beli apa giveawayin. Oke, aku setuju kok dua-duanya. Setuju ya. Komen aja di bawah, oke.